Biodiversidade hanesan variedade no variabilidade buat moris sira ne'ebé mak eziste iha mundu. Komesa husi ai-horis no animál, to'o fungus no baktéria. Inklui mós ekosistema sira ne'ebé mak sai ona hanesan sira-nia uma, hanesan tasi, foho, floresta no korál. Ita-nia moris kompletamente depende ba biodiversidade. Tanba biodiversidade mak fornese hahán, rai ne'ebé buras, enerjia, hela fatin, medikamentu, inklui mós regula klima, filter bee no anin, no prevene dezastre naturais sira. Timor-Leste riku ho biodiversidade, no sai hanesan uma ba ekosistema no espésie endémiku ne'ebé ho númeru signifikativu tebes iha mundu. Maibé, biodiversidade sira-ne'e konsidera iha presaun nia laran. Konserva ita-nia biodiversidade no uza rekursu ne'ebé sustentável sei asegura ita-nia ambiente naturais. Liuliu, servisu ekosistema ne'ebé mak fornese hahán no bee, prevene erozaun, no sei kontinua fornese baze fundamentál ba meiu subsisténsia no seguransa ai-han iha Timor-Leste. Iha Loron Mundiál Ambientál 2020, mai ita rona lian foin-sa'e sira kona-ba atividade ambientál ne'ebé mak sira halo ona, no asaun saida mak sira sei halo hodi proteje ita-nia ambiente. Hai, ha'u Faustina Ximenes da Costa, husi nasaun Timor-Leste, munisípiu Baucau. Hanesan juventude, jerasaun foun, ha'u envolve an iha atividade voluntáriu barak hodi kontribui ba iha dezenvolvimentu iha Timor-Leste kona-ba ambientál. Iha tinan 2019, ha'u envolve an fali ho organizasaun Campus Filmmaker hodi kontribui liuhusi prodús short film hodi fó mensajen pozitivu ba iha komunidade kona-ba oinsá atu hadi'a no kuidadu ambiente. Ezemplu, oinsá atu kuda ai-horis no oinsá atu tau lixu iha nia fatin. Bainhira ita la foti asaun hodi proteje Timor nia biodiversidade maka nia impaktu diversu no kompleksu husi eskala ki'ik to'o eskala boot. Sei akontese rai maran, tasi no ar sei la saudavel ba ita-nia jerasaun oin mai no mikroorganizmu sira. Balada fuir, ikan no mamalia sira sei hetan ameasa boot. Kauza hirak-ne'e bele halo lakon sira-nia ezisténsia. Bainhira sira estragus hotu, ita sei lakon ita-nia rikusoin. Ita sei la iha vizitante ne'ebé mai vizita ita-nia nasaun, no ne'e hanesan ameasa boot ba ita-nia nasaun. Tanba ne'e ha'u hakarak haree governu kria lei ne'ebé forte kona-ba ambientál atu nune'e komunidade bele halo tuir. Iha Loron Mundiál tinan 2020, ha'u promete sei kontribui ba ha'u-nia nasaun liuhusi kuidadu ha'u-nia ambiente hanesan soe lixu iha lixeira hodi moris saudavel. Obrigada. Hello, my name is Grace and I am from Dili. I am one of a member of an environmental activist group named 3R Timor-Leste. From this group, I have learned and I have done some positive impacts in order to contribute to the environment, such as participated in beach cleanup, did a socialization about eco bricks, I learned how to collect garbages and turn it into an art, and many more. If we don't take actions to protect the biodiversity of Timor, one day we will never be able to feel again the beauty of Timor-Leste's biodiversity. If we don't make move to protect, we ourselves will be the victims because we are not able to feel and enjoy the benefits that biodiversity provides for us and that we use for free. In another part, we will also suffer with the consequences that will appear when the biodiversity is damaged. My wish is, I hope that Timor-Leste government and the society, we all can contribute together in order to protect our biodiversity in our homeland, starting from small actions but can give positive impacts. On the World Environmental Day 2020, I promise that this year I will strongly commit to contribute my best for my country, starting from small actions but can change and help a lot, and I will encourage people to open their mind to give positive impacts to our country's biodiversity. Thank you. Hi everyone, my name is Koro and I'm from Lospalos. I've been involved in environmental activities since 2018. Since then, I was joined 3R Timor-Leste. Together with 3R Timor-Leste, we have been successfully implementing environmental awareness in the school of São João Operário. And we are also able to do a school campaign in five different schools across the Dili. During my studies and environmental activities, I was realized that biodiversity is very important for us as a human because it provides human with raws of materials for consumption and production. And at the same time, as an agriculture student, we need to take care of the biodiversity in order to do the farming. The effect of the climate change, especially in the agriculture production, has decreased as people are moving garden, burning, cut tree illegally, and it has destroyed the biodiversity. So in this matter, I ask our government to please establish the strict law for the people who destroy the biodiversity. And our government have to provide grants for the non-governmental organization in order to contribute for the climate stability. In this International Day of Environment, I keep my promise to keep sharing the information and the socialize about the biodiversity to the people who destroy the environment, especially in the rural area. So, in the last, I ask you all to keep do the small action and big impact. Thank you. Olá, ha'u Eufemia Godinho Correia, husi munisípiu Dili. Ha'u envolve an iha organizasaun Campus Filmeke durante tinan ida, hahú husi tinan 2019 até 2020. Hamutuk ho juventude sira iha organizasaun Campus Filmmaker, ami kontribui ona ba ambiente, kada fulan, halo movimentu hamoos fo'er iha tasi-ibun, no kuda ai-horis iha foho leten. I ami mós sempre fó hanoin hato'o mensajen pozitivu kona-ba kuidadu ambiente ba sosiedade sira liuhusi hatudu teatru i prodús filme badak ne'ebé ami fó sai iha média sosiál hanesan YouTube, Facebook no seluk tan. Iha quote ida dehan, "Think globally, act locally." Ida-ne'e mak pesoalmente kaer hodi hamahon an iha atividade voluntáriu sira. Por ezemplu, hamoos lixu iha tasi-ibun, kuda ai-oan ai-parapa, halo diseminasaun informasaun kona-ba edukasaun ambientál, uza kantil hodi refill bee no seluk-seluk tan. Iha kontestu Timor, ita ema nia konsiente menus tebes. Iha ne'ebé ita presiza eduka ema atu sai be environmentally aware. Oinsá bele kuida ambiente husi asaun ki'ikoan sira. Prosesu ka jornada ida-ne'e sei naruk, mas la dezanima ita atu hatutan hada'et di'ak sira-ne'e ba jerasaun foun sira atu sira sai advokat no líder ambiente nian. Husu ba governu atu kria planu kona-ba importa fatin rabis bin ho nia plástiku halo barak hodi fahe ba komunidade tomak. I kria mós lei ida kona-ba fatin rabis bin ne'e. Iha Loron Mundiál Ambientál 2020, ha'u promete atu hanorin ha'u-nia família uma laran, eskola oan sira, no ema seluk, atu hadomi ambiente liuhusi asaun sira, uza kantil hodi bele redús Aqua mamuk, envolve an iha atividade sira kuida ai, halo limpeza iha bairru laran no tasi-ibun. Obrigadu barak. Hello, my name is Adi Vianney Carvalho, and I am from Aitana in Viqueque Municipality. Currently, I work for USAID's Advanced Agricultura Project, and I have involved myself in a lot of youth organizations in which most environmental activities are done. Recently, I went to the United States of America through the YSEALI Academic Fellowship Program, undertaking the environmental topic. When it comes to question about biodiversity, I think we all know that the planet Earth needs solid, decent, and strong ecosystem. In order for us to have that, we need all living species and living creatures to play their roles. So my suggestion to the government of East Timor is to prioritize in supporting financially and technically to the youth organizations and also local NGOs that are working towards protecting the biodiversity. As a farmer, I would like to promise for this year's International Environmental Day that I can provide more food to my friends and my family. Naran Lola, ha'u husi Dili, no ha'u hahú ha'u-nia paixaun iha ambientál nian iha 2019, no iha ne'ebá ami halo atividade, inklui limpeza, halo lixu fatin, no halo sosializasaun iha área balun. Ami mós kria istória no xave mensajen edukativu balun hodi aprezenta liuhusi kompetisaun teatru ne'ebé konsege partisipa husi reprezentante estudante sira iha Dili. No mensajen ne'ebé ami pasa liuhusi istória ne'e mak oinsá atu fó hanorin foin-sa'e sira hodi uza problema lixu sai hanesan oportunidade hodi hetan benefísiu. Biodiversidade ne'e importante, tanba se la iha biodiversidade, la iha vida. No se ita la kuidadu ambiente, sei fó impaktu negativu ba ita-nia saúde, sei fó impaktu ba biodiversidade tasi, rai, ai-horis, no seluk-seluk tan. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak husu ba governu atu kria regulamentu ida ne'ebé bele haforsa liután kompañia sira-nia responsabilidade hodi asegura ba atividade no produtu sira ne'ebé sira halo, ne'ebé mak bele fó risku boot ba biodiversidade rai no tasi no seluk tan. No mós presiza kolabora no fó apoiu ba komunidade, foin-sa'e ou grupu voluntáriu sira ne'ebé daudaun ne'e luta hela ba kombate lixu. Iha Loron Mundiál Ambientál 2020, ha'u promete sei kria xave mensajen pozitivu balu hodi halo husi tipu vídeo no publika iha média sosiál. Hi, my name is Agostinho. I'm from Likisá and I'm member of environmental activities since 2019. So during our activity, we have teach socialization about biodiversity, made the visual art with trash material, and clean up our environment. We all know that biodiversity is very important for us because it is our natural wealth that we must protect. If we don't protect, we can destroy our natural wealth and make negative impact for us, like flood, erosion, and can result die. For this reason, I hope that government to make special law to protect our biodiversity with a vital law for our country. So in the day of World Environment 2020, I promise to